le wa mga ko le nyu le kwa oi ol kamil ngai mo ya kala fa me le aso mal me ku boy wa ngafi fo ele so e fo ya ka ya mal lumangai o malo lua ateroa male malo tu to tasio samoa ol kamil ngai se o kapai il kabuainga al falvai maunga mal farsanga leo kabuai mai mau kamalawa ila la kau famanguyanga ongol fakau e waya la la kongi al ngai kain pol ngai kula raso moska ko ubu o keleli waku le kumalo vai monga fa le alulo al fakau al Faletolu mal Vaigalelepa pe ale ai le kau famanguyanga kai kuile kufunga la fkainga falwalu le ngai kai au eu ai Apia le kapoinga ale kako mai bauga baku kafka funga o kai fongo le fong fa mai kako kumalo le mai fa baku katkou baku kele yo mai e fa oa le kofi o Faletolu mal Vaigalelepa bako mai lago makapua il fa boy le sol fa foku bako fa pelea bang wa il aso markai le bako kapua le bako faia le faiba o le kwa finge kumua mapule o le usi o le usi o le kangai e fa pe foi ngai yaso mal fa boy bako fa pelea ya le ai lele ole a lele la fa lele le kifa ile moanga ka wia ya manguia lele malia la kia alo war ka po inga lo ka ko ngu ya pia ngai na Alo Sina ba ta pe for ka Faletolu mal Vaigalelepa mal ka ko ngu ya pia o wale fa fo kupu o malo fa lo dia ngai ka ya ba ko fa pelea ya manguia le so Tafkai kevanga ele mafai lava nga lulo fa me o Faletolu mal Vaigalelepa e malu ai me uma ka pu lo swapa farsikai amaya so finga ngalo moli akule fa afkai la ufkalainga Faletolu la ko fa ku funga e kan ko ngwa so fa pengi e mo mikia ia Faletolu waya ele la waso ka pengi ali kaya foi ya se kaya baka ngofia ngi kaya le fo wa mai kau mai ya e ka penga ar Vaigalelepa i so se tu e oi a upa ia le ia se kau kai ele fia sisi sanga ia le aso ngi ya wile e ka kongo le ka vango foi ya ona luenga la vai so ka wau ma ai fakas pele ku kufunga ole aka pua i le Vaigalelepa ya lele malia lau kia ya manguia lau launga alo yo fai Tafkai Vaigalelepa ole kapua inga Faletolu langa le o afia mai le kama makua pol ku ngai ngu olea wa mafa fa wai e fia fa longo le kai ole kungu ise nga kai fai songa la e ole ma ba se lua ya wa umala ngaluenga alo tu le tfunga le asi pau lava nga a makaya oe au fai we manguia lau launga lasi afkai ku funga ia o ka va ngofo ai oe ke makua yanga voleva ngai ola ai fa kai mo fa lo a fa finga ngalo le ya ka po ia mal manguia ya ai le i alu lo le makosa a wanga faku lo fionga ka mau ka ko ku malo lo sunga le li fai pule ya o mai so fa mau yanga ya kum ka mangal ka ku fa mo fai afkai o mangkof afkai ya
Manguia do sunga kaulanga ngi kayau. Ia whaakai o lau kule lea. Ia aele ia lulole mako safa Faletolu. E ao ako mako wafe aku kala lea. Pa ia o Alo Sina ma fuaifale o Salevalasi makua mainga. Ia au mai asa o kou whamanguianga e manguia aiso mako vai ma se whaakau waa. Wala. Ia. A koe wha popo klongi simi nguke le umaku sa wha nge val makua markangak. Alo yo whaiwa. I manguia lau. Whaakai. Ia o loko pule lea. Ka pua ia mal manguia. O lea sa kai lalo ngei la ia o lea inga sa saumangi si valoa mal whakau pa ia. A wase o si kaulanga o le ngei kai au mal wha moe. O lea la walu suanga le wakele. Wakasi whafkinga o le anga o kurku funga. O lea whaia si whawhekai o wali ngei kai au. O lea ua maka fele malale lei si ngave maulo mako kua i le ngei kai au. A wā pikia, le afioaga o Alo Sina, ma le fuaifale o Salevalasi. Wā pikia foi le malae, i le paia ma le mamalu, whaavao malo. Le fio mai o lau afioga i le li palemia o le malongi sila, ai a le paia o lau au malanga. E le kauilo a kapu vai, ngā asa folau. Wā pikia foi le kupua, a wā o lea wā fia o le paia mawalunga o le kako whainga malo. Le fia o lau fionga le li palemia, lau susonga le lauli o le maria koa. A fia o lau fionga, le fofonga le moka, ma le paia o le maave se esa. A o se kapua inga foi le au mamalu, o le malo kuko kasi o Samoa. Le a fionga le kuyaanga kui malele fango. O lea lau a sue fue ngele kai. A wau o ku sam whainga pa ia ma mamalu sau kua whawhawha o Samoa. O pa ia whale malo. O pa ia whale akungu o Samoa le akungu kofi. O lo kapu mai. A o se kapua inga foi. O le pa ia le o si kaulanga. I so se whaka whai kaulanga e fia o Samoa. Ia. O ngau mau ku se ava. O se ava ele kua, o se ava e akaiki. O se ava fo ele fo kia ma ko ke fa malulua kua. Kua ngau makia kua mau ka ko malo ia makapa au ia. Ia ele mga ku lewa mai ala fa soa. Lewa ke ale ngaki o ka ngoa, ia ele kingo malauli malau manga. La ko ke lui mali inga e sau se kula. Ia o ngaku kau leo whikalainga o le kai au. Sili ngā al se unga ai kapa ipu o le kai au ula. Kapa se ipu au wā le whawhoku kupu. Le awhionga i le li pāle mia o le malongi sila. Kapa ngi ipu. Le pa ia o le whainga malanga. I awa ma whale upolu. Ia le liu le vai o singa. Kapa se ipu. Au wā le awhionga le li pāle mia o Samoa. Se ipu ma le awhionga le whonga whekalai. Ipu ma le malo Samoa. Ia, ipu ma kapa au ava ma Faletolu. A sua pele lau. Ia o nga sa fua lea mo kau kalanga. A le vi inga ma le whaafkai lea kua. Whaafkai longa lofa ma longa ngalelei. Ua kai manguia mai le soi fua ma le kako ngola i lingei kai au. O le kai au nga lupe o le aso nga kofa. Au wā lingei wha moe. O le whaafoku kupu. O le awhionga i le li pāle mia o le malongi sila. Whawhekai lea kuae, fi ia lo alofa i malo wanga le lei. Whawhekai foi le malo Samoa, mo le whakua kuanga, ua whaakingo ai e Alo Sina mo Salevalasi, le ngei whaamueboe ka ua. E ui ai kai au e fia o Samoa. Ale kai au ngei e afua mai kai au o kala le lei. O le kai au wakasi ai whako whala inga, i la afioaga o Alo Sina ma fuaifale o Salevalasi. Le pa ia i makua, maa inga,
Mamalu Faletolu ma le Vaigalelepa ma upu ia kui sa mau. O le ako se maku pala pala o le malo New Zealand. A wala nga whakuainga kausi sa whawhailele mai ai a Samoa mai le mau kausanga kele. A fua mai ai le kasiva kasi wha se ia o mai kasiva o ngolua le kuko kasi Samoa. O nga whapea leo se upu a kulkufunga. Laua fionga Christopher Luxon. Ia po laua fionga ke le sofe la kisonge. Ia ko mai langi lau pale fuiongo au walo whakukupu. Moli moli aku ele faku ma le anganga ele kingo lo kui veve. Na fionga ele li pale mia o New Zealand. Wa a ko li o le masinga au walo whakukupu. Ole a e swafa ya kui singave maulo mako kua. O lau wharanginga a fio mai lau a fionga kui singave maulo mako kua. O lau ngoa ipu au mai a pikia wakasi. A eko ai kau ngui malai ngai. E moli mai oe, ele kausala, ya ele kingo Samoa, ai uli mai ai kengi o le vike ula. Ya, ose, upu whamanguia wal whafokupu li nge kai au. Laua fionga, kuisi ngave maulo mako kua. Se sa e moe ala whamakua moe po, e pui a Samoa, e a fua mai ai le kaua mo le lalulangi. Ia ma e, kausi a Samoa, se ia o mai hanga ua kuko kasi, ile kasi iwa o ngolua. Se wale ole lea, whawhekai lau kiki whekama ia Samoa. O le mako kakalo, ia whaanganga inga oe le kua whekalai, o le kua mangaku, o le kua o Isalaabo, ia kopo, maisa ako, o le kua fo inga o Samoa. Ia, avea oe mamaso ama e whawhaku mapue, a wau fufai o malo, mo se manguia alu iluma, o le whala se lua o Samoa ma o ke loa. E ale ku lava. Ia, ua o le iku lae, ka papa ele ngalu. Ia e siva keme, le pia, i le afioaga o pia. Ia mangu ke le inga lo kulai mai, lau a fionga, kuisi ngave maulo makokua. Ia, kako walo le angkongu. Ma wa mai vai e somali ava e la lofa maleanga lele o le kua soifua e ngā mana e ngā reo e ngā kangakitanga maha tēnā koutou katoa. This is the day that the Lord has made, so we will all be glad in it. Your Honourable Luxon, Prime Minister of New Zealand, distinguished members of your delegation, welcome to the independent state of Samoa. Welcome to Apia, the village you will be proud of. Today, we receive you with great honor and heartfelt respect from the man himself and the people of Samoa. Honorable Prime Minister, la aule male tole ote, Fosi Smith. This relationship between Samoa and New Zealand is not new. It is a relationship shaped by history, strengthened through partnership, and bound together by family ties and shared communities. Many Samoans live and serve in New Zealand. Many New Zealanders live and work in Samoa. Our connection is therefore not only diplomatic, it is deeply personal. Respect in Samoan culture, our ceremony represents respect, peace, and the formal acknowledgement of an honored guest. It is more than the sharing of traditional drink. It is a sacred cultural practice that symbolizes hospitality. Truly, in the commitment, uphold harmonious relationship. When the other cup is presented, it signifies that you are formally welcome.
Honorable Prime Minister Luxton, we receive you and your delegation with great honor. May the bond between our nations continue to grow in trust, cooperation, and enduring relationship. We trust our visa request for all the Pacific Islands and granted upon faith from your administration. Tui sinabe, maulu matotua, this is your time. Manuia lo tu lai mai. In other words, water is bitter and ava is sweeter. In the name of the Lord, amen.